Le digo a mi esposo que el Amor. ventilador paila se dañó. No, ¿esto por qué? ¡Juan! ¿Qué pasó? Mi amor, mira que esto no me enciende, más raro, no quiere funcionar, Que mira. ahorita no lo estabas usando, Pues, pues. sí, pero y se paró, cielo, yo no sé qué le pasó a eso. Eso está doblado. Ay, pues yo no sé de eso. ¡Ey! ¡No! ¡No! ¡No, Gordis! ¡Me asustaste! ¡No, Gordis! Ah, ¿Usted por qué brindaste? gorda, o en esos días van a hacer que yo caiga como un pollo ahí, hombre.